Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk songno. Tini kaisa video nugwi belai kheno uanakha. Chini borok bisingo bomo hai mentality ni borok bosobas khai tong chwng nukha. Je borok bui bono swi swk phano dam rwya, o borok rok se tabuk Jitendra Chaudhary no bahai khe kok sawa nang, twma khe kok sawa nang phwrwng sinai phu. Odbhut bepar. Bo hai borokni bumungsa khuani muchuk ya. Aswk lojjajonok, pap si borok, pap. Sir Jitendra Chaudhary suru Tripura ni neta ya. Adibasi Odhikar Rashtriyo Moncho ni bo chairman, sara Bharat borso ni 8-9 koti tribal jara tongnai, upojati ongso ni borok tongnai, jara jonogosti hojaknai, Adibasi hojaknai, borno represent khaio Bharat borso o. Bono se borom roni rwnglaiya. Ari nwng boni bumung twi jokhon hamya honai bono ekta sonmanjonok ekta kok sawani nang bwle. Murkho wngkha nirok murkho. Nijeni borokno sano man sonman rwani rwngya. Nirok si nirok de tabuk dophano chaloknai omo hai mentality ni borok. Nirokno ho chalok di hiya phairok phai phano nirok chalok maya. Nirokni o character swlaijak ya hwnkhe. Duniya ni thakjak batpar rok si tabuk Sir Jitendra Chaudhary ni mung twi bibhinno rokom kok sil samung. Ari bo je samung tang paikha boni 1% phano nirok jodi khaima kha hwnkhe nirok ta hongjak ya si yago. Lachiya rok. Amra Bangali, BJP, IPFT, Tipra Motha, borok thungproi ni ek dugan ni mal, bono ma sinai. Amra Bangali, bo BJP ni ongso si wng tong tabok. Amra Bangali je demand khaimani bono BJP puron khai tongo. Amra Bangali twma saba Tripura no Bangalistan khainai. Boni bangwi nangkha khe teibo Bangladesh ni tobonai borok, borokni main wasokmung Amra Bangali ni bo hai si. O wasokmung no BJP samung tangwi tongo thaisa thaisa khaiwi. Ar o BJP ni samung tangthani logoroi tongo Tipra Motha, IPFT hai major party, tribal party hin sinijaknai, dophani party hin sinijaknai rok. Rajniti eto sohoj ya. Ebong nirok kaisa o jinis no nirok hai murkho kaisa si siya. Jara dopha dopha hin tungphai tungphai wng tongnai rok nirok kaisa si siya, chwng joto sigo. Buini bwskang khobleno dopha dopha Tiprasa Tiprasa ni kok sasinai. Abar pordani ungklogo hwnkhe bleno je buini hani tobo ui sapung phainai bono se loge rosinai. CAA no norok birud de khai na somorthon de khai tabok porjonto no clear khaiya kho. Ar jodi khaiya wng tongkha khe je o CAA chalo khaini bini rok tang te mare kising khalai tong, tokke hai khe kwphalai tong, Fevikwik hai khe kwphalai tong. Kendro sorkarni thani maximum power tongo, rajyo sorkarni thani medium power tongo, ADC tabuk nirok je chalok tongo, aro jaga minimum power tongo. Ei minimum tei medium power jukto wngwi chini Tiprasani bagwi twma kaisa development khaikha nirok, twma kaisa bill twi phaikha. Acha nirok Tiprasa, Tiprasani kok sao. Ek somoy to 1978 o chini Left Front jokhon government form wngo, boni pore Tiprasarokni bagwi kwbangma bill tobojakha, pass bo wngkha. ADC nini ei oboidho nini jomi hostantor, beaini jomi hostantor, Kokborok, nini reservation, chakrini khetre rogo bibhinno khetre Kokborok, omo hai khe kwbangma chini borok elaka o block, school kwbangma khulokjakha. Nirok aswk se Tiprasani bagwi hajak tongkha khe bwkhao dorodi tong tongkha khe. Twma bill kaisa twi phaikha na, private bill na, treasury bill, twma bill twi phaikha je chini Tiprasa rokno develop khaimanai jak. Ulta je age khai kabomani bono sa nirok twlwk twlwk tabuk swbai lai tongo. Land Allotment Committee, age Sir Jitendra Chaudhary bolong montri tongphro, Tripura ni bolong montri tongphro, hajar lokho borokno si nini patta rwo. 1,35,000 hai borokno si, Tiprasa rokno si, forest, je jaga forest ni Bolongni buphang kongsa tangla hwnkhe nwng sijak kha hwnkhe case wngo. O bolong patta no si, bolong no si patta rwma kha. Sara Bharat borsho number one. Tei kebo bo hai khe rwmaya. Bono bo salai di ta. Ani rok tabuk nirokni bolong montri bo tongo tabuk, adi nini ei tribal welfare ni minister bo tongo. Abar tribal welfare minister o, oi, boni kursi ungkulogo risa khajak nong khe nirok nukya. Uji Sir Jitendra Chaudhary ni ungkulogo je berajak, bono khe kaisa nugo. Nirok hai opodartho borok. Nirok joto ek dugan ni mal. Bahai khe Tripura tabuk destabilize khaimano bono se tabuk nirok nailai tongo. Godi media kaisa, godi, Tripura ni godi media rok. Tei mungsa samung kwrwi boroni godi media rok. Khali wansa Tripurasa, wansa Tripurasa. Jemon national media o hwnkhe Hindu Muslim ni ekta mane sara din bono twi alochona. Oro chini Tripura ni jara media hin tongnai rok sak sak no na license de tong kwrwi si siya. Media ni kuno course de khai phaijak tong, porei de phaijak tong siya. Media pho sak sak no. Sara din wansa bang, mane wansa tribal, wansa tribal. Swbale Bangladeshi no oro jaga Tripura ha o phaijak khe khusi wngjak. Kebo khusi wngjakya. Je illegal migrant bono phirok rohodi kuno apoti kwrwi. Are illegal migrant no teibo thungwi tobonai, bo bai le nirok aswk dorok khe kwphai tongmankha, ani proshno khe oro jaga si, public ni proshno khe oro jaga si. Chakri kwrwi kha, bono salai liya, lama bike lai tongbai khe school cholai liya. Chini Tripura o age omo hai itihas kwrwi. Tabok Tripura ni baire jara Bangalore phum, Hyderabad phum, bibhinno jaga je samung tang hin thangnai rok. Joto ni se kwbang thwikha ai tabok nirok ni o jora o. Thwiwi last porjonto phirok tobo maya. Nirok ni jora o joto ni sai kwbang thwikha. Nirok ni ei jora o no joto ni sai chini borok bisingo HIV rok kwbang majak tongkha. Nirok ni ei jora o no doctor masa phano tabuk niyok khaijakya kho aswk 6-7 bosor wngkha. Main hinkhe sentiment no guri rwani chesta. Je tabuk sikla rok chakri rok ni bagwi kok sawani chengkha. Chini borok rok ni manthai ni bagwi kok sani chengkha. Ari nini thani je odhikar tong bono phano nirok sothik babe utilize khaidi ta. Delhi no mangle nirok nahalai tonglai lang bo. Ek somoi to sao, bah, khakla buthe lai se. Delhi bai se chini somporko, Tripura ni neta rok bai chini kuno somporko kwrwi. Chwng Delhi bai se jephru ba kok sao. Delhi hello, Delhi hello, bah. Tabuk o koyek din age Delhi thang tongwi sai tongo Tripura ni neta rok no kulwi tongwi kha. Kaisa jaga phano nirok ni kaisa point phano stand kwrwi. Nirok no bisa chanai borok. Nirok no bisa chanai de borok. Nirok bisa chanai joggo de. ADC ni ta CM tongma hisaba. Prefabric house. Already factory o sanajak. Just bono tobowi bolt, nut bolt rowi thepai rwphai khe se wngkha. Kaibisingno rwphai khe borok, kaibisingno nok rokha. Kaibisingno nok rokha. Chwng phaikha hwnkhe ni ADC ni hahai remapping khaiwi, hahaino border thik khe bojaknai, jate general area o je hai tongmani, bono hahaino tikhlai najak phini. Bwswk kani, bwswk acre tikhlai jakha, nirok bahai khe remapping de khai khaiya kho. Boni development tma. Question swngnai khe genuine issue no twi kok swngdi. Jitendra Chaudhary batpar, Jitendra Chaudhary 25 bosor tma, omo hai rok bai tei borok tei chaliya. Pha bangjak lai tonglo, jephano se thapra rok lai sinai pho, waisa bai tma tok lai sinai pho. Bwswk le pha bang kha ba nirok ni, uhure. Silai twiwi kogwi buthar buthar bai kha chini Tiprasa rok no. Borok tak borok jaga sothik lama o joto ma phaibai kha. Ei amra Bangali rok ni birudde joto ni se kwbang lorai khai kha. Ei chwng Communist Party, khakla buthai sama Communist Party. Communist Party ni kwbangma neta rok amra Bangali bai buthar jakha. Wansa rok. Wansa wansa no butharo. Chwng koyek din age Topon Chakraborty ni Sohidan Divos palon khai phai. Wansa bai butharjak bo bahaino. Tani tribal bai wansa ni bisingo nini moitri sthapon khaini sresta khai hwnwi. Joto ni se akranto wngkha chini borok bisingo nini Dosoroth hai borok dui dui bai grenade attack khaijago chini borok rokni bangwi kok samani bangwi. Swba khai chini borok rokno khaio. Nirok aswk dophano hamjak tongkha hwnkhe, dophani bagwi kaisa school khulokha, kaisa hostel khulokha. Chwng to kwbangma hostel khai phaikha, gorbo wngwi chwng samano. Chini sorkar tongphuru no Kokborokni development ni bagwi, chini culture ni bagwi university, college khulokjago. Ar nirok khe ADC o ta kwbangma building tang phaimani. Ar jaga tabuk borok lease rogwi chawani sresta khai tongo, lease, lease. Bwsa khasiya rok jemon jaga girbi rok tei bo hai khe nirok tabuk girbi rwlai tong. Kormochari rokno beton rwmaiya. O rang rok biyang thangkha. O rang rok biyang thangkha. Rang maya khe ketha kobong twiwi goi rok nai honai rok o rang biyang thangkha. CPM hinkhe Bangladeshi ni support khainai, ari je mukhyamantri tabuk BJP ni mukhyamantri Biplab Deb hwnthung ta Manik Saha hwnthung joto Bangladeshi ta hini rok bono khe ekdum mane ketha kobong bai dului ador khe muthwi tonglaikha. Absa kwlwi hai khe bono khe sarak lailiya. Biplab Deb khud si sai tongo. Ani kok bai si nirok Tipra Motha sanajago kwtal party ang si upodesh rwo. Nirok u kok no tak porjonto khondon khaikha de. Khondon khaikha de. Biplab Deb je hakhe samani bo ekdom 100% chaya hinwi rok sarak kha de tabo. Moncho bwskango bari moncho bwskango no omo hai khe sajakha. Biplab Deb sakha. Aphuru boni mitro tama hisa, "Ye to mera bhai hai," hi sable. Lasiya ro. Tei bwswk borokno phundok bai sina, thokok bai sina. Sikla rokno koyani musugo, please. Nirok boroni omo hai mind divert wngnai jat. Chakri ni kok saya, siya khe tong rwnai jat. U omo hai jaga tongo hwnkhe chwng khoti wngnai. Nirokni boyas thang tongo. Nirok porasona paijak. Tabuk phano khasiya khe borokni ukulok rikhlai tong hwnkhe tei jibono chakri manai hin ta sadi. Jara tabuk oro jaga luphe luphe khe kok sai tongnai borok thungphuru obarising thangjak. Borok chakri mani tei joggo kwrwi kha. Haini bagwi borok hai bibhinno rokom kok sai tong, borokno thokogani, borokno bahai khe misguide khaiyani. Karon borok to MLA bachao nangnai, MDC bachao nangnai. Hinkhe dopha hamkhrai, Tiprasa hamkhrai ni kok sao nangnai. Tiprasa hamkhrai ba sudu Delhi o thangkhe kaisa de wng. Nini thani nwng je power rojakmani minimum power bono phano thik khe utilize khai hwnkhe bo bai phano kwbangma unnoti khai mano. Khaijak ya bwle. Khali kok kotor kotor salai tongo. Hinkhe omo hai borok rok si tabok, je borok rok jai wngsok ya borok rok, ek somoyo somajo, nungra borok hin sinijaknai rok si tabok kok kotor kotor sai tongo. Somoi tongo. Thungni ni ekta somoi tongo, borokni bo ma komolnai somoi phai tongo. Narendra Modi bo hamesa Prime Minister tongya. U Tripura ni Manik Saha bo bo haino hamesa nini Chief Minister tongya, salaijaknai. Chwng chini borok rokno, chini borokno no chwng Chief Minister khainai, Tripura no teibo kaham khe susto porichalona khai phunuknai. Tamo hwndi governance, tamo hwndi ain shrinkhola somosto jagao no. Himmot tongo. Chini party, Raj amolni party, chwng tabuk phano daiboddhotano thik khe uansuk tongmano. Bui baksa rajtontrono, chwng rajtontrono hajaya thik, haiphano chwng Raj amolni party. 1945 ni simi cheng phaimani. Jotoni se oldest chwng chini party, chini Ganamukti Porishod. Aswk yaro borok rok bomo hai khe thokok, bomo hai khe misguide khai chwng kaham khe sikha. Haini bagwi chwng puilani simi sao, nirok je lama hing tongmani mo sompurno tatal, sompurno mitha, sudu borokno bibranto khayani, boni sara tei kichu ya. Chwng ageni simi sai tongo. Abar BJP hai party ni thani nwng tribal ni somosya twi thangnai. Mungsa maya hi Sir Jitendra Chaudhary ageni sini sai tong. Boni kok samani kwbwi wngkha. Tabuk salai tong tama Tripura ni neta rok kaso. Nirok already sajak Delhi ni neta bai se nirok ni somporko kaha kuk. Tripura neta ba sadharon si. Jaiya boroni kok Tripura neta rok ba power wngkha ba Delhi no sano kok nar manai ja. Nirok wngkha tabuk power o tongo. Sikla rok jak twi birman kwphajak. Bidesh o thangwi thwi tongwi baikha. Chakri maliya wngwi honno tonno guri tong baikha. Bibinno fraud company rogo lip tong tong baikha. Chini borok, bishesh khe age chini borok omo hai trend kwrwi, loan nalaimani, loan, loan. Khoroksa khoroksa poribar ni thani panch soi khan loan wng tongkha. Bondon pho twma bo pho hai borok twi thwibainai khe omo hai jat wng tongkha. Rubber kwrwi hinkhe Bamfront sorkar ei Sir Jitendra Chaudhary torok jodi rubber kairwi kwlangya hinkhe chini borok rok sebani thani nogo thangwi bika binai sano nok sano ma rutuk khamu, hathe te nok ma rutuk khamu bika biyan sano. Tabuk chini borok bisingo kwbangma middle class wngkha. Chwng khaima khe chwng gorbi tongwi samano. Din kaha tongkha hwnkhe, kaha santi tongkha hwnkhe, nini free tongkha hwnkhe, peace tongkha hwnkhe, Agartala o chwng teibo borok kwbangma tilang thangmano, borok Agartala o chini borokno chwng basosthan rwmano, chwng proman khai rwkha. Chini borokni nok age Agartala khorok bwswk tong, aro luku se khai tongo tabok. Udaipuro tak luku khai tongo. Chwng tongphuru no chini ain no, chini borok rokni safeguard ni bagwi eto ain kwrak khai rwkha. Chwng khe bwlano general area jaga paimano, ar general borok jara tongnai, borok khe bwle non tribal jara borok tongnai, borok khe bwle tribal ni borok ni jaga no paimaya. Omo hai khe se chwng kanun sanai kai phaijak. Bwswk safe rwui. Just bono tei kisa tabuk utilize khainwi tei kisa power rwani aswk se. Besi kok kwbang sani muchung liya. Sanai khe kwbangmano samano. Hai phano joto busijak borok aswk jotono busiroi sawani dorkar tongo hwnwi mone khaiya. Bwskango ADC village phai tongo. Bono twiwi Tipra Motha hondi ba onnano dol hondi bibinno rokom khe jol gola khaini twino rumurowani bangwi, asikar khaini bangwi twi rumuroni chesta khainai. Boni theke kaha khe ma waisa mokol kwchwng kwchwng khe naima tongnai. Borok kormochari bahai khe chakri ronai chwrairokno, bahai khe sikhano agoronai, bahai khe lama kaha khainai. Jodi sottikari borokni kaham naikha khe swkang chikon chikonni sini si samung ma tango. O chikon chikon samungno borok tangya. Direct je jinis impossible bono twi si borok jephuru kok sanai. Je jinis possible bono twi borok kok saya. Tani hwnmale o kok rokno sakha khe kwbwi kwbwi tangma phunuknai. Borok khaimaya borokni dara twi wngya. Jotono hambai.